Сеннге хайыр келтирлик бу дунияда керекли затла эки зат бар. Биринчиси ахыратынг, ахыратынг. Сени ахыратда насыплы этерик не затынг бар эсе, аны бла кюреширге керексе. Экинчиси дуниянг. Дуниянгда да, сёз ючюннге, ишлерге сёз джокъду, ишлемегенлей джашагъан адет джокъду. Юйдегинги ёсдюрюрге керексе, алагъа къараргъа керексе, кийиндирирге керексе, ашатыргъа керексе. Эм да ол затынг, сёз ючюннге, бу затны ишлесем къалай кёресе, бу затны ишлесем къалай деб, ол затны юсюнден сёлешген халалды, аны юсюнде неме джокъду, хата джокъду. Аны тышындагъы затла сеннге хайыр келтирмейдиле. Саллаллаху алейхи ва саллам сагъатда айтханча, сени дининги ашхы тутханынг, сен андан башха затха кирмейсе. Дининги ашхы тутаргъа излей эсенг, излейсе сен ахыратынгда сени насыплы этерик. Эм да дуниянгда сеннге керекли ишни юсюнден сёлешесе, къалгъан зат сеннге керек болмайды.